ʻO here mā, ʻoaʻoa faʻahou tātou i te fārereiraʻa i roto i te aroha o te Atua. Nō te mea, mahana hopeʻa teie o tā tātou haʻapurororaʻa. Hou tātou tomo atu i roto i te tāpati, haʻamāuruuru ia tātou i te Atua i te pārururaʻa ia tātou e tae roa mai i teie mahana. Nō reira, ʻia pārahi mai ia te aroha o te Atua i roto i te mau vāhi atoʻa, tā ʻoutou e faʻaroʻo mai ra, tā ʻoutou e mātaʻitaʻi mai ra, e ʻia nehenehe ā tātou ʻia fānaʻo i roto i teie faʻatiʻatiʻaraʻa, i te parau a te Atua, mai roto atu i teie rāveʻa o te pū, o te reo, o te tiʻaturiraʻa. E tē ʻoaʻoa nei tātou i teie poʻipoʻi, i te fāriʻi faʻahouraʻa i tō tātou taeaʻe Sam, e aha te huru i teie poʻipoʻi? ʻIa, māuruuru roa e te Philip, ʻia ora na fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, e tae noa atu i te ʻorometua Noho, tē ʻāmui atoʻa mai ai ia tāua i teie mahana nei, e te taeaʻe Mauna atoʻa e haʻapaʻo mai i tā tātou mau haʻapurororaʻa. E ʻia ora na atoʻa, te feiā atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai ra, te mau hoa here, mau taeaʻe, mau tuahine, terā vāhi, terā vāhi, mau motu nā poro e maha i Pōrīnetia nei, ʻia maitaʻi roa tātou i te parau mau nānā. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. ʻOia atoʻa tē vai ra tō tātou ʻorometua, e pārahi mai nei i te mau tuhaʻa, i te mau pae Tuamotu mā, māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, i te ʻāmui atoʻa ra mai i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na roa tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, teie mahana hopeʻa nō teie hepetoma e tāpati atu ai tātou. Māuruuru ā i te faʻaherehereraʻa a te Atua ia tātou e tae mai ai i te hora poʻipoʻi nei, tā tātou e tiʻa nei, māuruuru taeaʻe Philip, māuruuru ā i te riroraʻa e rauti i tā tātou faʻanahoraʻa i terā mahana, i muri mai i terā mahana. E tē faʻahope nei tātou i teie hepetoma nā roto ā i te tauturu, e te haʻamaitaʻiraʻa a tō tātou Atua, tō tātou taeaʻe Sam atoʻa, te reo e rima tauturu atoʻa ia tātou i roto i teie faʻanahoraʻa, tō tātou taeaʻe Mauna, ʻia tere maitaʻi tā tātou faʻanahoraʻa, e faʻaroʻo maitaʻihia mai e tō tātou mau taʻata faʻaroʻo tāmau i te mau haʻapiʻiraʻa mai roto mai i te faʻanahoraʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, ʻoaʻoa tātou i roto i teie tumu parau tā tātou e ʻōpani nei i teie nei mahana. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa nō reira. Tē ʻiriti ra ia tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, e piʻo noa mai tātou i tō tātou upoʻo, e tuʻu tātou i tā tātou faʻanahoraʻa i roto i te arataʻiraʻa a te mana o te Atua. Māuruuru maitaʻi tō mātou Metua i te ao ra, nō te mea teie mau faʻanahoraʻa nā ʻoe i faʻanaho ātea. Tō ʻoe hinaʻaro teie tā mātou e hinaʻaro nei e faʻaʻite, e ʻia nehenehe mātou ʻia ʻāparau i tō ʻoe hiaʻai, ʻia ʻite te mau taʻata atoʻa i tō ʻoe hinaʻaro. Nō reira te Atua pārahi mai, e pārahi mai te mana o tō ʻoe Vārua, e ʻia arataʻi, e ʻia māramarama, e tūrama ia mātou i roto i tā mātou ʻāparauraʻa. Nō reira, tāparu atu nei mātou i roto i te iʻoa mana hope roa o tō mātou Faʻaora Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Te taeaʻe Sam, inanahi nei, ʻua hiʻo mai tātou i faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou tumu parau, ʻoia hoʻi, i te mau mea e au ia tātou i haʻamanaʻo i te aroha faʻaora o te Atua. Inanahi nei, te faʻahaʻamanaʻoraʻa tā tātou tumu parau, ʻoia hoʻi, ʻeiaha roa atu ʻia moʻehia te reira mau faʻahaʻamanaʻoraʻa. E aha te tahi manaʻo e pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi? ʻOia mau, te taeaʻe Philip, mai ia ʻĪteraʻera, ʻua rave te Atua i te mau temeio, te mau faʻanahoraʻa, i te nehenehe o ʻĪteraʻera i te pāpū maitaʻi, te Atua ora tei rotopū iāna, e ʻua hōroʻa mai te Atua te mau tāpaʻo atoʻa nō ʻĪteraʻera ʻia haʻamanaʻo, te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i rave nō te faʻaoraraʻa mai rātou, mai roto mai ia ʻAifiti. E rahi noa atu ā te mau tāpaʻo nei, ʻua ʻite atoʻa ra tātou ia ʻĪteraʻera te tahi taime ʻua moʻehia. Moʻehia terā mau maitaʻi tā te Atua. ʻUa fāriu ʻē i mau mea o teie nei ao, mau taʻata, e tā rātou tiʻaturiraʻa, e tō rātou haereʻa. E te poroʻi nō tātou inanahi nei, maori rā, ʻia ʻore tātou ʻia haʻamoʻe te haʻamaitaʻi tā te Atua i rave nō tātou, e ʻia ʻore tātou ʻia haʻamoʻe te mau tāpaʻo atoʻa tei hōroʻahia mai, e hiʻo ra ana tātou, i roto i tō tātou tere, terā mahana, e terā mahana. E rave rahi te mau tāpaʻo tā te Atua i hōroʻa mai. Te tahi hiʻoraʻa nō ʻĪteraʻera, iāna e faʻaruʻe i ʻAifiti, te parau ia nō te toto o te ʻārenio, ʻia paraihia i niʻa i te ʻūputa. E nehenehe e ʻite te Atua, e terā merahi paʻi e haere mai, e tāhoʻo i terā ʻāruʻi, e ʻite ʻōna, tei hea rā te pupu taʻata o te Atua, tei hea te mau mea nō teie nei ao, nō ʻAifiti. E roto o te oraraʻa nō ʻĪteraʻera, e parau nō te taʻata atoʻa, Tē vai atoʻa ra te tahi tāpaʻo atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai, tē ʻite pāpū maitaʻihia i roto i te Pīpīria, mai te ʻōmuaraʻa mai te parau te hāmaniraʻahia teie nei ao, te parau ïa nō te tāpati, e tāpaʻo atoʻa te reira nā te taʻata nei. I haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata, ʻeiaha rā nā te taʻata nō te tāpati. Te reira te hōʻē tāpaʻo nō te mau taʻata atoʻa, ʻati aʻe teie nei paraneta, e terā uʻi, e terā uʻi, e tae noa atu i tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻIa ʻore te reira i haʻamoʻahia. E haʻapāpaʻi-roto-hia te reira i roto i te ture a te Atua, e haʻamanaʻo. ʻEiaha e haʻamoʻahia. ʻAore rā, ʻeiaha e tīneihia atu, ʻia haʻamanaʻohia. Nō reira, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou te tāpaʻo atoʻa tā Ietu i hōroʻa mai. Te parau nō te ʻōroʻa a te Fatu, te parau nō te horoiraʻa ʻāvae, te parau nō te pane, te parau nō te pape vine, e taipe nō te tino o Ietu, e taipe nō te toto o Ietu. Tā te faufaʻa ïa i toe mai, i vai mai nō tātou, te nūnaʻa Teretitiano, i te ua, tae roa mai i teie mahana. Nā Ietu te reira i haʻamau, nā Ietu te reira i faʻataʻa, e ʻua hōroʻahia mai i roto i tāna mau pipi, e haʻapaʻo ra, e hau atu iho ā, i roto i te Torinetia 1 pene 11, mai te ʻīrava 25, e tae mai te 16, e tāpaʻo te reira, e haʻamanaʻo ra ia tātou nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. E ʻere mai terā tāpaʻo nō tātou nō te fenua nei, e nō terā tāpati, terā mahana haʻapaʻo te ʻōroʻa. Terā ʻōroʻa tā te Fatu i hōroʻa mai, e tāpaʻo ïa, tae noa atu i tōna hoʻiraʻa mai, e tē fafau ra Ietu i roto i Mataio, i te Ruta, e ʻore vau e ʻamu hoʻi i teie nei pane i rotopū ia ʻoutou, e tae noa atu te mahana i roto i pātireia. Nō reira, mau taeaʻe, mau hoa here, ʻua ʻī te Pīpīria i te parau a te Atua, tē faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou i te mau tāpaʻo e vai ra, tē ʻore roa e tiʻa ia tātou i haʻamoʻe. ʻIa haʻamoʻe anaʻe tātou i te reira, tē auraro ra ia tātou te tahi mana taʻa ʻē atu, ʻāreʻa rā Pīpīria, tē arataʻi ra ʻoia ia tātou, ʻia hau, ʻia auraro, ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia Ietu tō tātou Faʻaora, tē haere mai tāraʻehara nō tātou, e nō te mau taʻata atoʻa e fāriʻi atu iāna. Te tahi manaʻo, te taeaʻe Philip, e terā manaʻo, tumu parau. Māuruuru maitaʻi i te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou i tā tātou tumu parau i tuatāpapa mai, i paraparau mai inanahi nei. ʻUa tae ia tātou i te tumu parau hopeʻa, i roto i terā tumu parau rahi, ʻoia hoʻi, te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa i te aroha o te Atua, tā tātou tumu parau nō teie mahana i ʻō mai i Ioritana. Tē nā ʻō ra, tē hōroʻahia mai ra te tahi ʻīrava nā tātou i roto i te Taramo 66, ʻīrava 6. ʻUa faʻariro ʻoia i te tai nei ei repo marō. ʻUa nā raro noa rātou nā te moana i te haere. I reira tō tātou ʻoaʻoaraʻa iāna. Tō ʻorometua Noho, e aha te mea i tīaʻi mai ia ʻĪteraʻera i ʻō mai i Ioritana, e ia tātou atoʻa tā tātou e tīaʻi nei, ia teie Tanaana e pau mai nei, mai te reira. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi. ʻUa ʻite tātou i roto i te roaraʻa o te hepetoma, te mau faʻanahoraʻa, te mau faʻaueraʻa, i hōroʻahia i ʻĪteraʻera, e nehenehe rātou e ʻite i te mana hope o te Atua i roto i te temeio tāna e faʻatupu i mua i te nūnaʻa o te Atua. I teie taime, ʻua tae rātou i ʻō mai. ʻIa tae rātou i ʻō mai ra rā, teie te ʻohipa tā te Atua e faʻatae nei rātou, i te faʻaʻiteraʻa hoʻi ia rātou i te fenua i fafauhia, ā? Fenua tahe pape noa ai te meri. E faʻaʻite atoʻa ra ia tātou ē, tē nā roto ra mai rātou i te miti ʻuteʻute, te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia te tauiraʻa tō rātou tiʻaraʻa. E ʻere faʻahou atu ra rātou i te mau taʻata tītī, e ʻere faʻahou atu ra rātou i te mau taʻata tei raro aʻe i te hōʻē mana faʻavī, mau taʻata tiʻamā rātou. E haere mai rātou i mua i te miti ʻuteʻute, tae mai rātou i ʻō mai, te mea, tē haere rātou i mua rātou i te pape Ioritana. Tē vai ra ia te parau ʻō nei, e ʻere faʻahou ā nō te tauiraʻa o tō rātou tiʻaraʻa, nō te mea ʻua riro mai rātou e taʻata tiʻamā. I teie taime ra rā, e piti ʻohipa e hōroʻahia ra i tō rātou rima. ʻA tahi, te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia rātou i teie taime ra rā, tē vai ra hōʻē fatu ra ia ʻoutou. E terā taʻata e fatu ra ia ʻoutou, maoti rā, ʻo Ietu ia. Te Atua iho terā e fatu ra ia ʻoutou. E ʻia māramarama atoʻa tātou ē, i roto i te parau i ʻō nei, haʻamanaʻo ra tātou i te ʻāʻamu o Eria rāua ʻo Eritaia, tē vai atoʻa ra te reira, Tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra ia tātou ē te mana i hōroʻahia mai, te taime tāʻirihia i niʻa i te pape Ioritana, terā pereue. Faʻaʻiteraʻa i te mana o te Atua. Nō te faʻaʻite atoʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, mai te peu nā te Atua e arataʻi, tīpaeraʻa pāpū terā. E tāpae iho ā te ʻohipa i tōna vairaʻa. ʻAita tō te rahi. ʻAita tō te parau tātou ai ē, te tahi mau taime nūmera paʻi tātou i te faito rahi. Fātata ia tō tātou mata e mea rahi atu ā paha ia tō te ʻerefani ʻaore rā tō te tohorā. Terā rā, ʻua faito anaʻe rā te Atua, faito te Atua i raro aʻe i tāna hiʻoraʻa. E te reira te manaʻo tā tātou e tāpeʻa mai i ʻō nei. Tē ʻite ra tātou ai ē, te parau tā te Atua i parau ia Aperahama ē, e ʻāfaʻi vau i tō ʻoe nūnaʻa i te fenua i fafauhia, te pape ū noa ai te meri, ʻua tāpeʻa te Atua i tāna parau. ʻAita te Atua i taui i tāna parau. ʻUa tāpeʻa te Atua i tāna parau. E ʻua mau te parau a te Atua iāna iho, nō te mea e Atua teie e parau nei. ʻUa tae te nūnaʻa o te Atua i ʻō mai i Ioritana. E ʻua fafau i te fenua ʻāpī. Nō tātou atoʻa ia i teie mahana, ʻua fafau mai Ietu ia tātou i te hōʻē mahana e hoʻi mai ʻoia. Hoʻi mai ʻoia ia tātou nō te arataʻi atu i te fenua ʻāpī. Nō te reira taime, tē hinaʻaro nei te Atua ia tātou ʻia faʻaineine i te ora ia Tanaana i roto i tō tātou ʻāʻau i teie mahana. Te oraraʻa, terā vāhi ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, i roto i te hōʻē ao, tē vai ra te ʻoto, e tē vai ra te mihi. ʻO vai rā te rāveʻa, ʻo vai te pāhonoraʻa o te reira, mau te rau Ietu Metia, tō tātou Fatu, e tō tātou Faʻaora. ʻIa parau anaʻe te parau nō Tanaana, tē ʻite ra ia tātou ē, hōʻē anaʻe taʻata e nehenehe e faʻatomo i te nūnaʻa o te Atua i ʻō. Te Atua iho. E ʻua ʻite tātou hōʻē anaʻe taʻata e faʻatomo ia tātou i te fenua ʻāpī, ʻo Ietu anaʻe. Parauhia mai ra tātou, ʻaore roa e taʻata e tae i te Metua ra, mea nā roto anaʻe ia Ietu. Teie mahana e rave rahi te mau Ioritana i mua i tō tātou haereʻa. Rave rahi te mau miti ʻuteʻute i mua i tō tātou haereʻa. Nō te mea rā ʻua haʻapāpū te Pīpīria ia tātou ē, ʻua tae te nūnaʻa o te Atua i ʻō mai, i ʻō mai te miti ʻuteʻute. ʻUa hīmene i te hīmene upoʻotiʻaraʻa. ʻUa tae rātou i ʻō mai i Ioritana. ʻUa ʻitehia te upoʻotiʻaraʻa. Mea nā roto ia i te tiʻaturiraʻa, e te auraroraʻa, e te faʻaʻoromaʻiraʻa. Terā nā tāviri, terā nā manaʻo pāpū tā tātou e nehenehe e rave mai nō tātou. Ei tāpeʻaraʻa i tō tātou faʻaroʻo i teie mahana, ei tomo ia tātou ʻia topa i roto i te haʻamoʻeraʻa, i roto i te ʻaramoinaraʻa. Ei tomo ia tātou ʻia topa i roto i te ʻaramoinaraʻa. Mea faufaʻa nō tātou i teie mahana ʻia haʻamanaʻo. ʻO vai tei hāmani iā ʻoe? ʻO vai tei mau ra i tō ʻoe parau? E tei iāna ra te ora, tō te taʻata ʻia māramarama. Tō te Atua ʻia hinaʻaro ia tātou i teie mahana. Mai te peu ʻua tae ʻĪteraʻera i ʻō mai te miti ʻuteʻute, ʻua tae ʻĪteraʻera i ʻō mai te pape Ioritana. E ui ia tātou ia tātou i teie nei poʻipoʻi. E tae atoʻa rānei au? E tae atoʻa rānei ʻoe? E tae atoʻa rānei tātou? E parau tātou ē, ʻē. E tae tātou. Nō te mea, teie taʻata i haere mai, ʻōna tei haere roa mai ia tātou, e ʻimi faʻaora i tei moʻe. Mea faufaʻa ia te parau o te tiʻaturiraʻa. I faufaʻa ai te parau o te haʻamoʻaraʻa. Nā te haʻamoʻaraʻa e arataʻi ia tātou, e nehenehe tātou e pāpū ai ē, e ō tātou ʻaore e ʻita. Mai te peu rā e ō mai te feiā ʻaito ia tātou, e ʻite ia, e te reira tā te tiaporo e hinaʻaro ra. Hinaʻaro te tiaporo e parau tātou ē, taʻata hara, taʻata rave hara vau, taʻata rave ʻino vau, e taʻata, e ʻita te Atua e fāriʻi faʻahou mai iāʻu. E ʻita te Atua e hinaʻaro faʻahou mai iāʻu, nō te rahi o tāʻu mau hara. Te ʻoaʻoa ra o te parau a te Atua, te parau nā te Atua i roto i te Isaia i te pene 1, faʻatiʻatiʻa na tātou i te parau, tē parau mai ra Iehova. ʻUraʻura noa atu ā tā ʻoutou hara mai te fairo ra, e teatea ia mai te hiona ra. Terā te here, te aroha o te Atua. ʻAita te Atua hinaʻaro e faʻataere ʻoe i niʻa i tā ʻoe hara. Hinaʻaro rā te Atua ʻia ʻite ʻoe i te hara tā ʻoe e rave, e ʻia ani ʻoe i te hōʻē ārai, i te hōʻē faʻaora nō ʻoe. Nehenehe ai ʻoe e tāpae i ʻō mai i Ioritana. E terā e tāpae noa mai terā. Hitihiti ai terā parau, auē te reo mārū o tāʻu Fatu. Tē piʻi mai nei iāʻu. ʻA haere mai, haere mai i terā pae, peʻe mai iāʻu. I terā pae, te reira te reo merahi. Nā te mau merahi e hīmene mai ra. Terā vāhi, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi faʻahou ā. I terā pae, e ʻite tātou i nā puta Naero. I terā pae, e ʻite tātou i te mana faʻaora o te Atua. Tā tātou ia e ora nei i teie mahana. Te mea ʻore e tiʻa i te taʻata, tiʻa i te Atua. Mai te peu e ʻaramoinahia tātou, faʻaruʻe tātou i te Atua. Mai te peu e ʻore e ʻaramoinahia tātou, E tauturu terā ia tātou. Haʻapāpū i tō tātou parau, mai tā Iosua i parau. ʻĀreʻa vau e tōʻu ʻutuāfare, haʻamori mātou ia Iehova. Te tahi ia manaʻo. Taeaʻe Philip, māuruuru. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Noho, ʻoia mau nō te mea i ʻō mai Ioritana. Auē ia ʻoaʻoaraʻa. E, ʻia hiʻo mai tātou i te tātararaʻa, i te mau hōhoʻa, tā te Pīpīria e hōroʻa nei. ʻIa haere tātou i ʻō mai Ioritana, ʻia hiʻo tātou i te parau nō te rātereraʻa, nō te haere, nō te taʻahiraʻa i ravehia e ʻĪteraʻera i te rātereraʻa nā roto i te miti ʻuteʻute, te rātereraʻa nā roto i te pape i Ioritana. Tē nā ʻō ra te Taramo 114. Te nehenehe o te Taramo. I te pāpaʻiraʻahia e ʻĪteraʻera. Haere mai ra mai ʻAifiti mai. I ʻutuāfare o Iatopa, mai roto i te pupu taʻata reo ʻē ra. Riro atu ra Iuta ei feiā moʻa nōna. ʻĪteraʻera, tōna manaraʻa. ʻUa ʻite te miti iāna, e ʻua maʻue. ʻO Ioritana, ʻua hoʻi atu ra i muri. ʻUa ʻauʻau te mau mouʻa mai te māmoe oni ra, e te mau ʻāivi mai te fanauʻa māmoe ra. E aha tiʻa ʻoe, e te miti, i maʻue ai, e Ioritana, i hoʻi ai ʻoe i muri, e te mau mouʻa, i te ʻauʻau e te māmoe oni ra, e ʻoutou hoʻi, e te mau ʻāivi, mai te fanauʻa māmoe ra. ʻIa ʻāueue ʻoe e te fenua, i te aro o te Fatu ra, i te aro o te Atua o Iatopa, ʻo tei faʻariro i te mato ei pape hōpuna, e te ʻōfaʻi ara ra, ei pape pihaʻa. ʻIte ra tātou e ʻō mai Ioritana. E pārahiraʻa pāpū nō te mea, te oraraʻa i orahia e ʻĪteraʻera. Maerehia e te mau taʻata o tei faʻaroʻo i te ʻāʻamu nō ʻĪteraʻera. Te taeaʻe Anselme, e aha te mea e nehenehe e haʻamaere, ʻaita tō tātou mata i ʻite atu ra. ʻAita tō tātou mau tariʻa e faʻaroʻo atu ra. Terā rā, Ioritana, terā Tanaana e fā mai ra. ʻOia, māuruuru roa te Philip, nō teie hiʻoraʻa, e faʻatinitiniraʻa teie tā te Taramo e faʻahiti nei, nō te ʻohipa i tupu nō ʻĪteraʻera i terā ra tau. E, ʻia hoʻi anaʻe vau i niʻa i terā manaʻo tā Pauro e parau ra, ʻua pāpaʻihia te mau parau tahito ra. E haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa nō tātou i tae mai i teie nei anotau hopeʻa. E tātou i teie uʻi nei, tē tīaʻi ra tātou terā parau fafau, ʻia tupu te parau nō te pātireia mure ʻore, nō Ioritana, nō Tanaana i te reira, tā tātou ia e tīaʻi nei. E, nō ʻĪteraʻera i terā tau, ʻia tae rātou i terā pae mai Ioritana, tē faʻatinitini, ʻua haʻamaitaʻi rātou i te Atua, tē ʻite ra rātou te ʻohiparaʻa mai te Atua. Terā nō te maoro, te tere, te haere i roto i teie nei ao, ʻua hiʻa faʻahou ā. ʻĀreʻa rā nō tātou, taeaʻe Philip, teie mahana nei, ʻaita reʻa mea toe, e te taime tātou e tae terā pae Ioritana mai, ʻua fātata mai tō Ietu hoʻiraʻa mai. E teie mahana, te tau tā tātou e ora nei, tē tupu nei te mau parau tohu atoʻa i tohu i roto i te Pīpīria, nō niʻa iho ia ʻĪteraʻera, e ʻaro mai ra i teie mahana. E ʻia hiʻo anaʻe mai tātou te mau tāpaʻo, te mau parau tohu, tē faʻanahoraʻahia, e tiʻa mau ai ia tātou ʻia faʻatinitini, te Atua atoʻa tē faʻatae tātou i terā pae mai Ioritana. Teie rā nō tātou, e aha paʻi te parau nō Ioritana, nō tātou i teie mahana nei. Tē hōroʻahia mai ra te tahi hiʻoraʻa nō tātou, nō Ietu. Ietu, ʻua haere mai ʻoia i roto i teie nei ao, e hou ʻoia ʻa rave ai tāna tāviniraʻa, i roto paʻi i tōna tiʻaraʻa Metia. ʻUa nā roto ʻoia te parau nō te pāpetitoraʻa. Parau nō te pāpetitoraʻa, faʻahōhoʻa-atoʻa-hia ia, ʻua pāpetitohia ʻo Ietu i roto i te ʻānāvai nō Ioritana. Terā faʻahiʻoraʻa tā Ietu hinaʻaro e piʻi atoʻa mai tātou, ʻia peʻe atoʻa i tōna haereʻa. Tē piʻi atoʻa mai, nō reira, e reo tāparu tō Ietu ia tātou i teie mahana nei. Haere mai ʻoutou iāʻu nei te feiā atoʻa e haere i te teimaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻOia, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu, e te ʻēʻa tā Ietu i arataʻi mai ia tātou. Ietu iho ʻua pāpetitohia i roto i te pape, mea mau utuhia. ʻIa peʻe atoʻa tātou te reira ʻēʻa. E ʻere nā te ʻĒtārētia ʻAtuenite Mahana Hitu i rave terā faʻanahoraʻa. Nō roto mai i te mau pāpaʻiraʻa. E taiʻo anaʻe tātou i roto i te Mataio pene 3 i te ʻīrava 16. Mataio pene 3 i te ʻīrava 16. E oti aʻera Ietu i te pāpetitohia, haere maira ʻoia i niʻa mai raro mai i te pape, e inaha, vetea aʻera te raʻi iāna, Hiʻo aʻera ʻoia i te Vārua o te Atua, i te pouraʻa mai, mai te ʻūʻupa ra, e te tauraʻa mai i niʻa iho iāna. E inaha, ʻo te reo mai ra nō te raʻi mai, i te nāʻōraʻa mai ē, tāʻu tamaiti here teie, ʻua māuruuru roa vau iāna. Ietu iho ʻua nā roto i te parau nō te bāpetizoraʻa, e taipe terā, hōhoʻa terā nō tātou i teie mahana, ʻia nā roto atoʻa tātou i te papa Ioritana, te parau nō te bāpetizoraʻa. E ʻia tae i terā pae mai, ʻia mau pāpū tātou te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa i roto i te mau haʻapiʻiraʻa, mau parau atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai, i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, fā atu ai, terā mahana, terā mahana, i roto i te tiʻaturiraʻa ia Ietu, e tae noa atu i roto ia Tanaana i te raʻi ra. Nā Ietu te parau fafau, e hōroʻa mai nō tātou, ʻia nā reira atoʻa e tātou te auraroraʻa, e riro atoʻa paha tātou te tahi mea, te turituri atoʻa ra mai ia ʻĪteraʻera, e pāpaʻi atoʻahia, mea ʻāreʻa rā, te mea faufaʻa rahi roa aʻe, ʻia haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou faʻaroʻo, i niʻa iho i te parau tā te Atua i hōroʻa mai, ei arataʻiraʻa haʻapae ʻore nō tātou. Te parau ra te Taramo, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻēʻa, e tiʻa mai i tōʻu nei haereʻa. Nō reira, nā teie parau e arataʻi ia tātou, i niʻa iho i te hiʻoraʻa tā Ietu i hōroʻa mai, te mau taipe, te mau tāpaʻo, te mau raveraʻa tā Ietu i vaiiho mai, nā tātou nō te reira e auraro. Te tahi hiʻoraʻa nō tātou atoʻa te parau nō Ioritana. ʻEita tātou haere roa i te ʻānāvai Ioritana, roa i te reira faʻanahoraʻa. Nō ʻĪteraʻera ia te reira. Nō tātou rā teie mahana, nā roto i te faʻaroʻo, te fāriʻiraʻa te parau nā Ietu. Nā te Atua tātou e tauturu mai. E nā tātou te reira e haʻapaʻo, nā tātou e pāhono. Te taʻata tātaʻitahi, tāna faʻaotiraʻa i tōna manaʻo. ʻAita e faʻaheporaʻa, ʻaita e haʻavīraʻa, tē piʻi noa mai ra te Atua, haere mai ʻoutou iāʻu nei. ʻĀmene, ʻāmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam, i te mau parau faʻaitoito, mau parau hōroʻa faʻahou mai i te tiʻaturiraʻa i roto ia tātou, te ʻorometua Noho, mai te mea ra i ʻō mai, Ioritana, taui roa te oraraʻa o ʻĪteraʻera. Te parau nō te faʻatītīraʻa, te parau nō te rohirohi, te parau nō te tūʻati-ʻore-raʻa o te feiā, terā uʻi mātāmua o tei mau pauroa i roto i te mētēpara, e uʻi ʻāpī teie e tomo atu nei i roto i Tanaana. E aha te tahi manaʻo, e faʻaʻiteraʻa ia tātou ē i ʻō mai Ioritana, faʻanahoraʻa ʻāpī. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho. Māuruuru taeaʻe Philip. Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te parau ia tātou ē, ʻo Ioritana, hinaʻaro e ʻite i te fenua ʻāpī, hinaʻaro e ʻite i te fenua Tanaana, nā roto ia Ioritana. I Ioritana, i reira ʻoe e ʻite ai ʻua rahi tāʻu hara. E ʻua iti atoʻa tōʻu faʻaroʻo. I Ioritana atoʻa, tātou i te ʻiteraʻa ē ʻua faʻaroʻohia mai tātou. I Ioritana atoʻa tātou e ʻore ai e tiʻaturi tō tātou iho pūai. Nehenehe ai tātou e haere i terā pae i ʻō mai. ʻAuaʻe Ioritana. ʻAuaʻe Ioritana i taʻi mai ai terā reo maitaʻi i pīhaʻi iho ia tātou. ʻAuaʻe Ioritana i parau mai tātou ē, nā te mau merahi e hīmene mai, fāriʻi pōpō mai tātou i ʻō mai. I Ioritana atoʻa, i terā pae. E aha ia tāʻu ʻohipa e rave? Te peʻeraʻa ia i tōʻu Faʻaora ia Ietu. I Ioritana atoʻa vau i te ʻiteraʻa ē, tē vai ra te ʻino i roto i teie ao. I Ioritana atoʻa vau i ʻite ai ē, ʻeiaha vau e faʻaea noa i ʻō, ʻeiaha e tāmau i te haere. Haere i mua, tāmau i te haere, tāmau i te tāpeʻa, tāmau i te tiʻaturi, tāmau i te haʻapaʻo. I Ioritana atoʻa vau i te ʻiteraʻa ē, i nā rima putanaero tōʻu Faʻaora. E nā te reira e faʻaitoito iāʻu ʻia haere i terā pae i ʻō mai. Te reo marū teie o tō tātou Fatu. Tē piʻi tāmau nei tātou i terā mahana i muri mai i terā mahana. ʻUa tae ʻĪteraʻera i ʻō mai. Tātou atoʻa e tiʻaturi ra tātou. Tē vai ra terā reo marū e piʻi noa ra ia tātou nā roto i te Vārua o te Atua. Piʻi noa ra ia tātou e haere mai. Haere mai. Haere mai i terā pae, ʻa peʻe mai iāʻu. Te taʻata i te hinaʻaro i te peʻe mai iāʻu, ʻa rave mai tāna tātauro. Faʻaruʻe iāna iho e ʻa peʻe mai. ʻA peʻe mai iāʻu. Tē tīaʻi atu nei au iāʻu, i Ioritana tātou i te ʻiteraʻa e mau tamariʻi tātou nā te Atua. Tāʻu tamaiti here teie, māuruuru roa vau iāna. Te tāpaʻo Ioritana, ei tāpaʻo teie nō te haʻapāpūraʻa ē, ʻāreʻa tei mauhia i roto i te ʻapurima o te Atua e ʻore riro i te haruhia e vetahi ʻē. I Ioritana te haʻapāpūraʻahia ē, Te feiā i fāriʻi i te Mesia ei Fatu e Faʻaora nō rātou. Te feiā te reira e tāpaʻo-atoʻa-hia nō te ora i pīhaʻi iho iāna e a muri noa atu. Ioritana atoʻa rā tātou i te ʻiteraʻa ē, tē vai ra tō tātou paruparu. Tē vai ra tō tātou, te itiraʻa o tō tātou faʻaroʻo. Hinaʻaro ai tātou i te parau, e te Fatu ē, faʻarahi mai tō mātou faʻaroʻo. I Ioritana atoʻa rā tātou i te parauraʻa i te Atua ē, e aroha mai iāʻu. Haʻamanaʻo mai iāʻu. Ioritana atoʻa te Atua i te parauraʻa mai ia tātou ē, tāʻu mau tamariʻi, i ʻō nei vau e faʻaʻite ai ia ʻoutou, ʻeiaha ʻoutou e tiʻaturi i tō ʻoutou pūai. ʻEiaha ʻoutou e tiʻaturi ia ʻoutou iho. Fāriu ʻē rā i te mau mea o teie ao. E ʻa hiʻo i te pae ra o nā puta ʻānero. E faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ʻoutou i tōʻu here, tāʻu faʻaherehereraʻa, e tōʻu vai tāʻamuraʻa i niʻa ia ʻoutou, i teie mahana, e a muri noa atu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Noho, ʻoia mau, mai ia teie nei e a muri noa. Nō reira, hoa here mā, tē ʻoaʻoa nei tātou i te ʻāmuiraʻa i te roaraʻa o teie mahana. Tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa a Paulo i roto i te Hepera i te pene 4, e te ʻīrava 7. ʻUa haʻapaʻo ā te Atua i te hōʻē mahana, i te nā-ʻō-raʻa mai i te vaha o Tāvita ra ē, i teie nei mahana, e taime maoro hoʻi tei maʻiri. Mai tei parauhia ra ē, i teie nei ā mahana, ʻia tiʻa ia ʻoutou i te faʻaroʻo i tāna reo, ʻeiaha e faʻaʻita tō ʻoutou ʻāʻau. Te taeaʻe Anselme, ʻia te tahi manaʻo e nehenehe e vaiiho. Nō te mea, tau miniti noa teie e toe ra, hope roa atu ai tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie mahana e nō teie hepetoma, ʻia faʻaʻita faʻahou i tō tātou ʻāʻau nō te mea, fātata roa tātou e tāpae iho mai Ioritana. ʻOia mau, e hau atu hoʻi te taeaʻe Philip, teie paʻi reo e piʻi mai nei. Mai tā tātou i hiʻo mai, mai te ʻōmuaraʻa mai teie nei hepetoma, e Atua ora, e Atua paʻi e vai nei, e Atua ʻoia tē hāmani i te raʻi, i te fenua. Hou te mau mea atoʻa ra, i vai na te Atua. I tae mai ai te mau mea atoʻa, nā roto mai i te Atua, nā te Atua ʻoia te Fatu. ʻUa haʻamau ʻoia te paraneta, ʻua haʻamauhia mai te mau rāʻau tanu atoʻa, te mau maitaʻi atoʻa, tae mai ai te taʻata nei, ʻua nohonoho i te mau mea atoʻa. Teie nei, e ʻore e tiʻa i pāruru ia tātou, terā mahana, terā mahana, te fifi i te taeraʻa mai. Nō te mea ïa tē vai ra terā ʻenemi, tē ʻore atoʻa e tiʻa ia tātou ʻia haʻamoʻe, teie teni rahi, tē ʻōrure i te hau nei i te raʻi, ʻua tae roa mai tāna faʻanahoraʻa i roto i teie nei ao, e ʻua hema tō tātou nā metua. Noa atu ā rā te reira, ʻua ʻite rā tātou, e haʻapoto tonu te manaʻo, ʻua ʻite rā tātou, ʻua haere roa mai Ietu i te fenua nei, nō te tāraʻehara, nō te tataʻiraʻa i te reira. E, ʻoia mau Ietu, i terā ra taime i hara ai ʻo Atamu rāua ʻo Eva. Terā ʻārenio e faʻatūtiahia nō te faʻaʻahuraʻa ia rāua i te ʻiri ʻanimara. E taipe atoʻa ïa nō Ietu. Nō reira, ʻua rave anaʻe te Atua i tāna faʻanahoraʻa, ʻaita i mutumutu noa aʻe, i pīhaʻi iho ʻōna i tōna mau taʻata e tae roa mai ia ʻĪteraʻera. Tē ʻite ra tātou, ʻua ʻohipa roa mai te Atua, nā roto i te mau temeio, ʻia ʻite te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻo vai teie e arataʻi nei iāna. ʻĀreʻa rā ʻua tae ua. Te piʻiraʻa rā nō tātou i teie mahana, nō tātou e paraparau ra i teie mahana, te Atua paʻi e arataʻi ra te ʻāʻamu o teie nei ao. E Atua ora. E ʻere e Atua nō te hōʻē nūnaʻa taʻata noa, ʻaore rā nō te hōʻē fenua, nō te hōʻē pātireia. E ʻia hoʻi anaʻe paʻi tātou i roto i te puta ʻApotarupo. Te piʻiraʻa rahi ïa tā te Atua e hōroʻa mai ra, i te ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava 6. I te Atua o te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa. E faʻaʻite i te mau fenua atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, mau reo atoʻa, e mau ʻōpū atoʻa. E ʻere ïa nō te hōʻē tuhaʻa fenua noa. Nō teie paraneta taʻatoʻa, teie Atua i hāmani i te raʻi i te fenua, ʻoia teie e piʻi mai nei, ʻoia teie e faʻaʻite faʻahou mai nei, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai nei, ia tāua, ia tātou, teie mahana nei, e Atua mana ʻoia, e nehenehe ʻōna e tīaʻi, e pāruru ia tātou, e mau nei ʻoia i te raʻi i te fenua i te ʻī atoʻa. E nō reira ïa, terā mea rahi mātāmua, i te piʻiraʻa a te reo, i te piʻi huaraʻa a te reo, e mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. Nō te mea, ʻua tae te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, taeaʻe Philip, ʻua poto roa te taime, te taime ra, taua taime ra. E haʻamori ʻoutou i te Atua, tei hāmani i te raʻi i te fenua i te ʻī atoʻa i roto ra, e tae noa atu i mua pape pihaʻa. Nā vai e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ʻoia te Atua mana hope. te tāpaʻo atoʻa ia tā te Pīpīria i vaiiho mai nō tātou, ʻoia hoʻi te parau nō te mahana tāpati. Tē haʻamanaʻo ia tātou, terā hepetoma, terā hepetoma, tē vai ra te Atua mana hope tē hāmani i te fenua, e te hitu o te mahana, ʻua faʻaea ʻōna i tāna mau ʻohipa, ʻua nehenehe ʻoia, ʻua iho i te reira taime, pārahi mai paʻi hoʻi te taʻata nei, nō tātou atoʻa teie mahana nei, fātata tātou e tomo roto i te tāpati, ʻimi anaʻe te parau nā te Atua, e aha tāna hinaʻaro tē haʻapiʻi mai ia tātou, i roto atoʻa ia i te mau tāpati, i roto i te tāpati, ʻāreʻa rā, mai tā tātou i ʻite mai, i roto i te hepetoma tāʻatoʻa, terā mahana, terā mahana, tē nehenehe tātou ʻia heheu te tahi tuhaʻa o te parau nā te Atua, e ʻia arataʻi ra, e haʻapiʻi ra ia tātou. E pauroa te reira mau faʻanahoraʻa, e faʻahaʻamanaʻo ra tātou, ʻia au paʻi tā tātou upoʻo parau nō te hepetoma nei, te mau ʻōroʻa haʻamanaʻoraʻa i te aroha o te Atua. Tā tātou e hiʻo mai i te hepetoma, tē ʻite ra nei tātou te aroha o te Atua i terā mahana, i terā mahana, terā hepetoma, i terā hepetoma, ʻa pautu ia marama, ʻa pautu ia matahiti. Nō te mea rā, e tē manaʻo ra tātou, e nā tātou iho te reira, ʻua moʻehia ia te Atua. ʻĀreʻa rā te Atua, parau nā te Atua, te haʻapiʻiraʻa tāpati e mara, faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tātou, te aroha o te Atua, te ʻī roa, faʻaʻitehia mai ia tātou nā roto ia Ietu Metia. ʻAita atu e haʻapūraʻa. Te parau a Pāpā ʻEteramo, ʻo Iehova tōʻu haʻapūraʻa, e tōʻu pare ʻetaʻeta. E tauturu fātata ia ʻoe hoʻi i te ʻati. ʻOia teie e piʻi noa mai nei ia tātou, e ʻoia atoʻa, tē faʻatere nei ai te parau o teie nei ao, te ʻāʻamu o teie nei ao, e tae i te hōʻē mahana, tē vai ra tāna haʻavāraʻa, tē vai ra tāna faʻautuʻaraʻa, te feiā i faʻaroʻo i tāna parau ra, e ora ia. ʻĀreʻa ʻo tē haʻapae i tāna parau ra, e haʻamouhia ia. Nā te Pīpīria terā parau mau, e ʻere nāʻu. Nā te Pīpīria faʻaʻite mai, tē vai atoʻa ra te faʻautuʻaraʻa tā te Atua e hōroʻa mai. Tei roto i te mea maitaʻi ra, e utuʻa maitaʻi ia, tei roto i te mea ʻino ra, e utuʻa ʻino ia. Te tahi manaʻo faʻaotiraʻa i tā tātou. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Maitaʻi tātou te tāpati e ʻōmua mai, fātata mai nei. Māuruuru, e te ʻorometua Noho, e pūʻohuraʻa, manaʻo pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma, e oti, pūʻohu roa mai nā roto i te tahi pure. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. ʻAita tātou e poroʻiraʻa, tā tātou e nehenehe e faʻatae ra i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, i te feiā i ʻāpeʻe mai ia tātou i roto i te tuatāpaparaʻa nō te tumu parau. Nō niʻa i te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te mau maitaʻi, ʻaore rā i te mau ʻōroʻa i faʻanahohia mai e te Atua. Nō te ʻiteraʻa tātou ʻo vai maori rā ʻoia, e aha tāna i faʻanaho ātea nō tātou. ʻAita atu ia poroʻiraʻa ia tātou e faʻaitoito i te tiʻaturi, faʻaitoito i te auraro, e faʻaitoito anaʻe i te faʻaʻoromaʻi i roto i te reira, nō te mea, tei ʻō mai te vāhi maitaʻi roa, tei ʻō mai tātou e nehenehe e ʻite i te maitaʻi mure ʻore. Nō teie taime, pārahi ā tātou i roto i te tīaʻiraʻa, pārahi ā tātou i mua ia Ioritana, nō te mea fātata tātou i te taʻahi, fātata roa. Tē nā ʻō ra, i ʻō mai i teie oraraʻa, i ʻō mai i te mouʻa, tē tiʻa ra te hōʻē ʻoire, te ʻoire o te Atua. Nō reira, ʻua ʻitehia te hanahana o te Atua i te mouʻa Tinai. Fātata atoʻa tātou i te ʻite i te hanahana o tō tātou Faʻaora ʻia fā mai, e ʻia ʻuta mai te mau pū i roto i te ata o te raʻi. Te reira tātou e piʻi ʻāmui ai iāna, haere mai, e tīaʻi maoro noa na mātou iā ʻoe. ʻUa oti Ioritana, ʻua oti, ʻua oti te miti ʻuteʻute, tē pārahi ra tātou i roto i te tau mure ʻore. ʻA ora anaʻe te reira i teie mahana, hou te mea mau e tae mai ai. Pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua here i te ao ra, tē ʻoaʻoa nei tō mātou ʻāʻau i teie mahana ʻāpī i te faʻaʻiteraʻa iā ʻoe. Māuruuru, māuruuru nō tō ʻoe ʻoreraʻa hinaʻaro, ʻia vai noa mātou i roto i te ʻite ʻore i tā ʻoe parau. Māuruuru i tō ʻoe hinaʻaroraʻa ʻia māramarama mātou i tā ʻoe parau. Tē riro ei oraraʻa, e ʻia māramarama mātou, nāhea rā mātou i faʻaʻohipa i te reira i roto i tō mātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻA tīaʻi noa atu ai mātou i terā mahana ra e haere mai ai ʻoe i tā ʻoe mau tamariʻi. ʻIa nehenehe ʻoe e tauturu ia mātou i roto i te parau tō mātou faʻaroʻo, tō mātou tiʻaturiraʻa iā ʻoe. I mua atu i te parau nō tō mātou auraroraʻa, e te parau nō tō mātou faʻaʻoromaʻiraʻa. Nō te mea tē hinaʻaro nei ʻoe e faʻaineine i te hōʻē pupu taʻata, ʻia ineine hou te upoʻotiʻaraʻa e tae mai ai. Tauturu mai mātou. Fātata roa terā fenua i te ʻanaʻana mai mua i tō mātou mata. Tā mātou e faʻaʻīhua nei, tā mātou e tāherehua nei nā ʻō nei atu. Hou te reira mahana e tae mai ai, e parau ai mātou mai tā Pauro i parau. I teie mahana, tē ʻite ʻārehurehū nei au. ʻĀreʻa ʻia tae vau i reira, e ʻite ai vau iāna e mata e mata. Fārerei ai mātou iā ʻoe e tō mātou Fatu. Fārerei ai mātou i te feiā o tā mātou i here, ʻo tē vaiiho atoʻa i tō rātou parau i roto iā ʻoe. E ora ai mātou i roto i te oraraʻa mure ʻore, e ʻa tau e ʻa hiti noa atu. Haʻamaitaʻi mai mātou, māuruuru nō te tāpati ʻāpī e fā mai nei, tā mātou e faʻaitoito nei i roto i tō mātou oraraʻa i te haʻamanaʻo tāmau ra, ʻo ʻoe te Atua poiete, te Atua faʻaora, te Atua mana, e ʻaita atu e Atua mai iā ʻoe ra. Hōroʻa mai te ʻāʻau ʻoaʻoa nō mātou i roto i te faʻaineineraʻa nō te tāpati ʻāpī, e ʻia maitaʻi ā tā mātou haʻamoriraʻa iā ʻoe. I roto i te iʻoa o Ietu e pure atu ai mātou iā ʻoe. ʻĀmene.